A police car. Un carro de policía. It's blue and has a siren. Es azul y tiene una sirena. A fire truck. Un camión de bomberos. A construction crane. Una grúa de construcción. This one is to excavate. Esto es para excavar. Alguien nos habló y necesita nuestra ayuda. Vamos a ir a checar, pero puede ser... I have a feeling this schizoid put there for a reason. I think something big must have knocked these things over. Alguien debió haber derribado todas estas cosas. Miren qué relajo, ¿quién lo hizo? Algo muy grande debió haber volteado eso. Vamos a ver, con mucho cuidado. Mira, aquí hay 2 huevos. Look, 2 eggs. We found some eggs. You need to come here now. Found some eggs. Come here right now. Susan, tienes que venir a ver esto. Let's go. Voy en camino. Vámonos. I'm on my way. Ahora Susan también tiene que tener cuidado. Susan has to be careful too. Look, Susan, over here's some eggs. Let's look the eggs. Let's see what's inside these eggs. Vamos a ver qué hay dentro de estos huevos. These are hard to open. Están difíciles de abrir. I wonder what's inside. Me pregunto qué hay adentro. Do you think we'll find a dinosaur? ¿Crees que encontraremos un dinosaurio? Somebody knocked all these things down. Mientras para abrir estos huevos. Find one that's correct. Susan opened the egg. Susan ya rompió su huevo. This one looks like a raptor. Este se ve como un raptor. But it's not. Pero no es. Open it. Okay, you take the stick. I'm gonna like the stick. It looks like a brontosaurus. Creo que es un brontosaurio. The ones with the long neck. Los que tenían un cuello muy largo. And Jalisco has a triceratops. Y Jalisco tiene un triceratops. Let's clean them off. Vamos a limpiarlos. Take a shower, dinosaurs. Vamos a bañar a estos dinosaurios. Which one's your favorite? ¿Cuál de los dos te gusta más? Hello? You said there were some fossils found near the corn? ¿Que encontraste restos y fósiles cerca Okay, del we'll check maíz? it out. Vamos para allá. They said there might be some dinosaur fossils near the corn. Niños, hay restos y fósiles cerca del maíz.
When we move aside the plants, we can find the fossils. Cuando movemos las plantas, podemos ver los fósiles. Look, there's some red dinosaur bones. Mira, unos huevos de dinosaurio rojos. It's a T-Rex. Es un tiranosaurio rex. Good thing it's dead. Lo bueno es que está muerto. Let's clean out the dirt. Vamos a limpiar la tierra. I need to clean the dirt off. Both kids are working together as a team. Los niños trabajan juntos en equipo. Look, we got some new toys. Mira, tenemos estos nuevos Which one should we juguetes. open first? A fire truck, a police car, and a construction vehicle? Un carro de bomberos, un auto de policía y una excavadora para la construcción. There's 3 boxes. Tenemos 3 cajas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Let's open it up and have some fun. Vamos a abrirlos y a jugar. They connect by magnets. Se ensamblan con imanes. You don't need glue, No necesitas pegamento, or screws and nuts or tape. o tornillos y tuercas y cinta adhesiva. It comes with wheels too to turn it into a car. También viene con ruedas para convertirlo en auto. The fire truck ones look red. Las del auto de bomberos se ven rojos. Another window. A computer. Let's put inside. Whoa. Hey, over there. The construction pieces are yellow and orange. Las de la excavadora de construcción son amarillo y naranja. We have some workers ready to build something. Y aquí tenemos a los trabajadores listos para construir algo. They have the same uniform, Tienen el mismo uniforme, but not the police officer and the guy. pero no este oficial de policía y este chico. Let's build a vehicle. Vamos a construir un vehículo. And I got the back of the he does the backward. And then he dies. Left him. Okay, that's the first step. The construction car is moving. Este auto de construcción se está moviendo. Oh no, the claw falls off. Oh no, se cayó la garra. Better get the construction man to fix it. Traigamos a los trabajadores a que la arreglen. He's thinking about what to do. Está pensando qué hacer. Now he has a plan. Ahora sí tiene un plan. Looks like he fixed it. Parece que ya lo arregló.
Now let's build a police car. Ahora construyamos el auto de policía. It's a policeman. Miren, un oficial de policía. He better go patrol. Más vale que salga a patrullar. Police officers are supposed to keep us safe. Los oficiales de policía están para mantenernos a salvo. How about a fireman? ¿O algún bombero? They help protect us from fires. Ellos ayudan a protegernos de los incendios. This fire truck has a water cannon. Este auto de bomberos tiene un cañón de agua. Let's hope there's no fires. Esperemos que no haya ningún incendio. We don't want people to get hurt. No queremos que alguien salga herido. Oh no, we gotta go put out the fire. Oh no, sí hay un incendio que tenemos que ir a apagar. Fire truck, bomberos. Police car, policia. Construction worker, construcción. Thank you for playing with us. Gracias por jugar con nosotros. See you next time. Nos vemos después.